បងប្អូនអសុភិនតិចទៀតចាស់ពន្យល់អំពីការចូលរួមរបស់បងប្អូនចំពោះរឿងយុទ្ធនាការនៅឯកម្ពុជាអាស៊ាន cứ tự đó cục than tụ đại chi phía kỳ hạt thả lê khơi này ai kì xa cách bồn riêng xanh tịp hiệp bị krong Pari bán này tha cổ hạt thả lê khơi đang ớ xâm tục cổ bồ rọt khmai nâu tụ tiền bị phục lúc cứ bụi dương ai phía xa tự đó sự than tụ đại chi phía kỳ hạt thả lê khơi đang ớ đây này dễ ổng bí cách bồn riêng xanh tịp hiệp bị krong Pari nâng ASEAN chỉ xa chỉ cùng đất đại bóng ôn ai bị dễ bán thì mỗi cư dân thì dòng vì bánh hà ná đại chia bánh hà đại ASEAN bán chua bỏ xe bởi dân mình ai trầm tay này dễ rương đại bỏ tê mùi bán cả đáng tê mà đại dân này dễ bánh hà đại chia bánh hà rùm đại ASEAN bán chua bỏ xe được chứ nè, bánh hà để dân ai vô tới nị dây bán cứ miền bánh hà xoắn tỉ sốt, bánh hà xoắn tỉ phía, nâng bánh hà ca rụng lộp sự thị nụ chì trong này để bụi dân ai vô tới cho chế đòi thuê cả nhà xa. Cả nhà xa chìa bông bốn ai chú xê tam biệt luôn ánh, tại chìa ạ thần này nốt. Thì mùi cứ bóng bộ ai chứ xe em bì ca thay ông nó cũng đòi sản tốt để bàn chủ rùm ảnh vọt cách bộ riêng xanh tịp hiệp thị trọng Paris. Thì bì cứ chìa ca xâm nôm bố rư có ca xâm nạc. Cho lan mà chư cho lan vào kia ba cho ngư sibling sibling cái bật kia bật ấy nè bà bật kia bật cái chỗ đây đi cái này đi bằng phồn đặt nó khăn nó rõ chạm tay nó bằng phồn chạm tay anh
ở đây bọn mình không ăn đã cười ở đây tôi đi chắc không được này dài một tiệm ở đây cần thêm bao đấy. Anh em cũng chết con. Cô ấy bong bong bôn chân luôn xa nè chui mau bật tiền bọn em bị máu bay ở dương bàn đằng thà cô thư ấy bật tài ca bật chung ai diện ở khnông khai nít mến ngày chú năm đi cư chì chú năm đây ai diện thôi chìa chặt tế xong tổ chú năm đi cư chì chú năm đây Campuchia thôi chìa chặt tế miền đọc chú năm mà đòn chân là bây giờ bây giờ chì diêm phương nó cư cả prapra yok vi ao chi prayao thơ vi ao tới chi prayao tức nè ka yok kai prom rieng santi phiep ti krong pari yok tới chu che chi sa yeung mien bomrong ko tvi ha sathan tu tae chi phiek ki hat ta le khai ko yeung ba ko tvi tam dai aich phoe te ban vi chi chamnai lo vi chi chamnai samkhan man men pe te yeung chong ឲ្យមានការអនុវត្តហើយយើងដើររុញយើងដើរបង្ខិតបង្ខំឲ្យមានការអនុវត្តភ្លាមទេដូច្នេះវេទិកាអាស៊ានជាវេទិកាមួយដែលយើងទៅគោះទ្វារនិយាយអំពីកិច្ចព្រមព្រៀងដោយពួកយើងបានធ្វើរបាយការណ៍ធ្វើការដាក់បញ្ចូលកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសចូលទៅក្នុងអនុសាសន៍របស់វេទិកាប្រជាពលរដ្ឋអាស៊ានដើម្បីផ្ញើទៅដល់ស្ថានទូតនីមួយនីមួយក៏ដូចជាផ្ញើទៅដល់អគ្គរដ្ឋទូតនិងផ្ញើទៅដល់ហត្ថលេខីប្រទេសអាស៊ានសរុបអ្វីដែលបងប្អូនជនរួមមិត្តអាចធ្វើបានពាក់ព័ន្ធនឹងការគោះទ្វារកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសនៅក្នុងការប្រជុំអាស៊ានគឺផ្ញើសារទៅស្ថានទូតដែលជាភាគីហត្ថលេខីនៅខ្មែរឧទាហរណ៍ស្ថានទូតអាមេរិកប្រចាំកម្ពុជាស្ថានទូតបារាំងប្រចាំកម្ពុជានេះជារឿងដែលពួកយើងអាចធ្វើរួមគ្នាទោះបីជានៅក្នុងស្រុកឬក៏នៅក្រៅស្រុករឿងទី2ចាំពាក់កណ្ដាលមកចាំបន្តរំលឹកទៀតហើយបងប្អូនជន់រួមភាសាណាដែលមានយូរឯងបងខំបូមែននៅក្នុងការប្រជុំអាស៊ាននេះតើកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសនឹងប្រើនៅក្នុងទេសកលប្រទេសយ៉ាងនេះហបទៅអីទេក្នុងទេសកលប្រទេសបច្ចុប្បន្ននេះថាតើចំណែកណាខ្លះដែលយើងជាខ្មែរគួរយកចិត្តទុកដាក់ត្រូវហើយពួកយើងគួរតែបកស្រាយរឿងកិច្ចព្រមព្រៀងបន្តទៀតប៉ុន្តែនៅនិយាយកិច្ចព្រមព្រៀងតាប៉ាវីតដែរទេព្រោះអាចចង់ឲ្យបងប្អូននឹងពេលដែលបងប្អូនបានឃើញព្រឹត្តិការណ៍បែបនេះនឹងនិយាយទៅវាឆាប់ឆ្លុះឲ្យបងប្អូនបានពិចារណាJoe Biden នឹងមកវិធីនេះដើម្បីឲ្យនឹងមេដឹកនាំកម្ពុជារបស់រុស្ស៊ីបើទោះបីជាអាច Vladimir Putin មិនមកប៉ុន្តែមេដឹកនាំកម្ពុជារបស់រុស្ស៊ីក៏មកចិនក៏មកឥណ្ឌាក៏មកជប៉ុនក៏មកប្រទេសមហាអំណាចមកប្រជុំហើយបូកជាមួយនឹងអាស៊ានបូកជាមួយនឹងសម្ព័ន្ធមិត្តអាស៊ានដទៃទៀតហើយបន្ទាប់ពីប្រជុំនេះហើយទៅប្រជុំនៅអាស៊ីប៉ាស៊ីហ្វិកទៀតណាបងញាតសំអល់គឺការប្រជុំរបស់តំបន់អាស៊ីប៉ាស៊ីហ្វិកមហាអំណាចទាំងអស់ទៅប្រជុំទៀតហើយមានប្រជុំគេហៅថាស្អីគេ G20 បានន័យថាប្រទេសដែលមានសេដ្ឋកិច្ចចម្រើនបំផុតនៅលើពិភពលោកចំនួនទាំង20មកប្រជុំគ្នានៅឥណ្ឌូនេស៊ីទៀតឱកាសខ្មែរប៉ុន្តែមិនមែនដោយសារតែឱកាសប៉ុណ្ណឹងហើយយើងធ្វើតែឥឡូវនឹងឲ្យជប់ធ្វើតែក្រោយទេណាបងស្រីមុំរួយបាទខ្ញុំនៅពោធិ៍សាត់អើឃើញពួកខ្ញុំបាទអេឈប់មើលសិនអើទឹកនៃកំណើតណាពួកខ្ញុំនៅពោធិ៍សាត់ឥឡូវនេះនៅពោធិ៍សាត់ទើបតែដាក់បងប្អូនអាយ10នាក់9នាក់នៅហូបអាហារក្បែរនេះក្បែរស្ពានថ្មពោធិ៍សាត់ណា
bổn cứ tìm mũi đã sầm khăn nó cứ trong thà ai cả xa cái phố viên Paris này dễ phí cao thiên địa đó san tệ sọc nâng san tệ phía khăn đồng bằng nâng ăn tạ đại chiếc sao phía ta cái phố viên Paris bị cho bẹp con ấy nâng san tệ sọc san phía khăn đồng bằng nâng ăn đại chiếc Srop tam tùm bò mười rồi bài tập mối nâng tùm bò mười bì rồi chất sắp này ai cứ xa cách bồng viên xanh tìm hiệp thị trong Paris này phía xa khó mại tùm bò đã bồi dương tên tài dô nâng cứ bồi dương dương ai cứ xa cách bồng viên xanh tìm hiệp thị trong Paris này phía xa khó mại bồ miên tầng ọc bạm phía xa khó mại bà răng ông lê nâng rô xì tầng bạm phía xa bà này tùm bò mười rồi bài tập mối nâng tùm bò vì rồi chất dập bóng ôn ai an bàn. Đại cổ phía kì hạt thả lê khay bàn phơ ca xoan giá tháng. Miên tế ca bình chọc xung kriêm nơ cam bởi chia tế tớp ách nôm xoan tế sốc, xoan tế phiếp thả nạ đồng bon, thả nạ on trả chiệt. Cả anh vốt cách bóng riêng xoan tế phiếp thì còn phá vi nâng nôm ở miên xoan tế phiếp sẽ tổ dụt tế thoa dù ổng vậy. Nâng áp chưa gặp được phiếp, nâng cá thay đổi xa cá phiếp bổ nạp phiếp, ai kia áp chưa gặp được phiếp, nâng mần ôi miên cá phơ vi thang xa na ở chế đàm. Vì chú lộp anh chàng thà, bà sân kia môn ai kia xa cách bổng biên xa nạp phiếp tì kron bà ri, mần cá là ảnh tế kê mần ai cùng côi bằng cá cho áp on trả chết hơi, hào phiếp kì phải ngó, mọc cho hạt thà lê khá từ tù school, bổng thả ảnh vọt tế. Đôi chú nè, ai kia xa cách bổng biên xa nạp phiếp tì kron bà ri nế, bởi dân chấp ra mơ ẩm phí đồng nào ca rồi bỏ bị phốp lô. Bị phốp lô cứ miên ông ca xã hạ bởi chí chết, miên thò mà nôn ông ca xã hạ bởi chí chết. Để bà ai cho rùm tôi miên xanh thì sốc xanh thì phíp ca gặp sự thịm nục. Tại cơ vì miên ông ca xã hạ bởi chí chết mà tiết. Cứ ai cái xa cách bồng riêng xanh thì phíp thì ông phá rin hơi. Cứ chứ ai xa bẩn tốt, để bẩn tốt thì nế xanh thì sốc xanh thì phíp thả nằm bọn thả on đã chết. Mình ai miên xong kriêm lột lực thì bày bàn cả lãng hơi chấm nói ní bóng ôn tôm truyền dô lực luôn anh cho bí bru tôm bày tại phía xa cách rộng biên xăm tại phía trong bây giờ tại chia phía xa mà hàm ngại đã cho tực nông website đồ bóng ca sạp chứ chứ hơi mình mên dương trẻ tại trong đã bành hà nào mua cho bạp nào mua chết tại đã tì dân ní cứ chỉ ca bình chế thao bờ hát thật lê khơi tổng ọc cô rộp tam ca sân giá cứ ai cái xa cách bồng bế sân tập hiệp thì còn phải nâng hai đại thua ở miền ca trai bành hạt nặng đồng bọn ưu tư hoạt đồng bọn ASEAN vì bố hạt thật lệch hay để cho hạt lệch hạt nóng cách bồng bế cứ chia sẻ mà chức ASEAN đã lực lên tại bộ tế phú mì nhưng khiêm dô mình chạy khá lầy tờ lọc tờ xùm nua thà hẹt ở với ai cái xa cách bồng bế sân tập hiệp thì còn phải ai bồng ca chân thì sọc sân tập hiệp thật nặng đồng bọn nặng lại tiền bán vì bố miền phó tàng đôi bàn bệnh chết nơi tùm bò mùi rối bài tập mùi nâng tùm bò bì rối chất tập. Bông bồn, xong xong nhẹ chung tí tiết á, mình với nè, bà nè bông bồn ha, bê đè bông bồn phía xa tờ tụt đi mùi đi mùi, bê đè bông bồn phía xa tờ rạch rành xuống ca bò tê này, này bà tê hát tờ lấy khay đi mùi đi mùi, bê đè bông bồn phía xa tờ bà bục đặc nòm khám mai, đồ khôn phê đồ khôn sàn, phê đồ kêu rà bì, phê luộc sỏi san, phê bọc côn mì đặc nòm tại tây tiệt ở bắc mai, xong bom ôn chặt nè, chặt của lúc ní nè, phù lấy của phong đặc biệt lúc lâm xa nè, bom ôn dưa lúc lâm xa, còn ở chợ phía xa thì kỳ hơi nắng đó là về kỳ xua tạo lập bánh đăng chai như mấy nè, bom sồi sơn, bom bị xả, còn cách bom riêng san tại phía thì không phải vì đã sửa xe thái ca mình chóc xong kriêm ở Campuchia cứ chia ca bị phía cái tiên môi du ông vậy đầm bay thay đã xá ca phía xoăn để sốc nâng xoăn để phía nâng không nó bằng nghiệp này kia nâng sở xe nâng nâng tùm qua bì ở chật sập cái bồn phiếng chạy tân tân nâng ạ thập ở tay ai cái đi bồn ạ phía phía bằng ai rùm lô bán này đại đẹp chưa cần thiết nâng ai cả phía chết cam chìa nó phu chắc tình xông tờ án á tùm qua bì rồi chật sập nâng khơi sở xe à gì à nê tay mà đòn ở miền nó bật lâm tha nó không đồng bằng đồng bằng mà đấy đồng bằng ti bê đồng bằng cả lạc chạy ở Việt Nam đồng ở đây cái xe cho ba chạy tha được đồng
đầm bàn à gì ạ nè ni mùi pì ca bằng ca săn để sọc săn hiệp nơi Campuchia ca bằng chọc sòng kriêm nơi Campuchia cứ chỉ ca thay đó xa ca bìa vị phía cả tiên du ông mày đó săn để sọc nâng săn để phía không đầm bán nâng ăn tạ rạ chiến hãy cho đầm bán nâng ăn rạ chiến nâng vô ấy sầm quán thay vô phía kỳ hạt tà lê khấy màu sầm quán đầm bán nà đầm bán này cho phía quán nâng hạt tà lê khấy hãy cho hạt tà lê khấy nà khả sở vì ai chui bình chạy hạt tà lê khấy nâng nông đầm bán ta hạt tà lê khấy nông đầm bán nâng cứ đầm bán nà đại mình hạt tà lê khấy hãy cho chỉ ăn rạ chiến nâng ta màu pi ăn rạ chiến nâng màu pi thuyết nà khả chơi bong bốn chân ruộng phía xa hạt tà lê khơi nơi nông ai chứ xa cách rộng biển sản tế phiếp thì gồng phá vĩ dân ai rộp mà hà ông nay tiền phạm rộ bọc đâm bọn cứ đâm bọn ASEAN tiền ọ cứ phạm bây bọc tế Yuan, Siem, Lào, Malaysia, Indonesia, Philippines, Singapore, Brunei cứ phạm bay bởi tế nữ nạ đồng bọn cứ đồng bọn án tiền mà hàm nà nông đồng bọn buôn bởi tế tiết chân mình phạm bay bộ buôn cứ đập bì Canada, Japan, Australia, nâng, Ấn Địa nà chân phía bọn chú môi nông đồng bọn cứ đồng bọn án tiền hay nâng mà hàm nà bì phục lô nông đồng bọn cũng toàn đo cái này việc tha và tê không đồng bán buồn trẻ nó không ai cả sáng nắng sợ xây nó không đồng qua mà rồi bài tập bùi phóng sợ xây nó không đồng qua vì đôi chặt phẩm sập hỏng bằng ôn đã án á vì để cho mình dễ thằng đá ấm lắm vì sợ xây không đồng qua mà rồi bài tập muối đại chỉ cô bầm non này cách phong viên tầm nạ cao ăn đã cao phóng vì sợ xây nó không đồng qua vì rồi chặt sấp này cách phong viên chặt thân được bô rạ phía tập đây ạ thấp vào tay ai cái đấy phía mình ai rùm lùa ba này đang đây chưa cần phép nâng ai cả phép chết cam và chìa phòng ai khiến cái giờ xe tháo ca bằng cho sống kiếm ca bằng cao đồng sai ở cam và chìa với cao săn để sốc với cao săn để phép dù ổng bái được không đồng bán ổng ăn trả chiệt hãy cho mùi bởi xa đồng bán đứng đồng bán chẳng bệnh và tên không đồng bán á gì ạc nè dùn xìm lào cam và chìa miền phía kia không ai đồng buôn đồng nang cam và chìa Malaysia, Indonesia, Philippines, Singapore, Brunei, cầm bốn bờ tây, lược lên đập phù mía muối, nơi Peru phù mía biến ca bà bảo, đôi giờ làm chẳng, màu nơi tia chặt tia, ôm chặt tia mà khơi, lấy màu chủ tia chặt tia sau này, vô phồn, mình chẳng biết thà đập bón, dương ai đang phim thà đập bón nà, nơi Peru đại dương từ mưa hạ tới lệ khẩy. Bọn không ai mà chạm đi không xua ai bảo bọn chạy về đại kê sở xe không ai cả xa tầm qua mà rồi bài tập mùi nâng phi rồi chật cọt tầm qua tầm phóng tục an tồn ai cũng chưa đang ọt bàn ản bọn phi khể mau vì tiệm bọn phi khể nâng cứ biên truyền niên tiệm nâng ọt trông rịp truyền niên tiệm làng vinh nè chỉ niệm tiền nó ngả đông wifi hay là đông 4G nữa đi chỉ niệm tiền đông wifi được có 4G từ chân mình vơi khi nhau này phần này ọt bán xa phẩm án ngay khát trả hỏi nha từ phụ phẩm án ngay đi cứ bong bình dương dựa xa là hôn ọt bán sơ chứ bình dương không xa cái phương viên và rì tế cứ bình dương dựa xa thì cao phá ra cái phương viên và rì lấy tiền này có phương dương dựa xa thì đã bọn sao nó đẹp và tế ọt rã chiết tê cùng toàn phải nhạt khi ông mình đứng trong ở dưới clear đứng thắt áo bóng ôn đẹp nhau xa từ tu niệm mui này hát từ lấy khay nhau từ cái nắp rót phu rồi bỏ hát từ lấy khay nhau từ đoạn tay của tuôn ca bỏ đi rồi bỏ hát từ lấy khay nhau từ rồi một đặc non khăm mai chẳng lục phay lục hôn sen chẳng phay lục cao là mi chẳng sóc y san chẳng cái nắp đoạn tay thì tây ca cái nắp đoạn tay chẳng lục phay gì pha này chỉ nắp non bịa cái nắp đoạn tay chỉ đó nữa bọn bọn nhà tới đục rạ sọ con đại chỉ đoạn đại thu ca bỏ tiền mai giờ đám nó cứ tập nhau đường ấy còn bọn bọn dơ mà sao mấy prata đường ấy tại mình ban bọn dơ thả ta anh nó về bị cho bẹp con chẳng mạnh à lâu nó không trong bọn dơ lắm rồi bọn bọn dơ là bên nghe từ từ rồi kia là bọn Mario mình à không mau luôn à ô cô nè
lôi cố đi ăn lũ tì tại bong bởi trong ban vô từ print đã lưu mũ đã lưu áo đã lưu ở vây để bong đã lưu cái tạp ấy bong ai phạm phụ trong nhà chùn á ăn lũ tì pru chi là robot đại minh tầm lấy cắt tay một bàn áo nít bong mình đăng thay lấy và mán đây rồi vì chặt hay nương mẹ mẹ khả ra và nãy bạn đăng rồi ta được không đăng nó bong ai từng cao đọc pi đà la miền đọc pi đà la miền đọc đà la miền phẩm buồn làm bay là phẩm buồn là cho mình cho bạn thấy của bốn bốn kỳ tiền nhẹ bọc phùm nó áo đứng của dương bọc phùm tâm vật dương trong bòi thao này con đá bà hạt tháo cứ bia pẹt mà đo với đó tụ ở linh nâng mùi áo ở lò cũng chung bọc áo ở tầm lại xa hình thích và mình hãy bảo bàn hột của dương pẹt mà chân năm tôi mà chân năm bằng nghề tôi nà nó nà vì chờ rồi bỏ đủ xa vừa đi bọn bọn ai thật say của bọn ốc là còn mình thật với cả đỏ lè người ta chống xuống mấy chọn bởi cho người bảo bàn chú bàn rồi hồn tỏ ai lâu kiếm xuống một đó tiệt về đề kê sẵn xe tháng ca bằng chọc sẵn kriêng ca bằng ca đọc bà sai ở Campuchia cư viện phía cái tiên dù ổng vay đó sân thể sốc sân là phiếp không đồng bọn đồng ổn trả chết ai lâu phê nhây bị đồng bọn ta đồng bọn xong ta từ lơ chẳng luôn là đồng bọn ta dư từ mưa lấy đang thả đồng bọn mà sân mình nhau xa lúc rồi à lọ hai bọn thả vỉu bọn Mario mình bong sợ rốt đẹp xua bọn bạn nãy đừng bị chất cho bong sợ phi nhẹ năng sợi cả hai rừng nhà logo nè à lời bong bong sợ chạy bộ đi sân bong sao cà phê không chạy đầm bay bong bong tư ở bong bong rốt tám của bọn ai bong bong ở sợ chạy bộ lý cảnh bọc sổ này bụng nhóm sẵn khâm là bong bong phía diêm nè là bong bong thảo lý ở cô tôi bây giờ kia xe chắc kia xe thang cao mình chọc sông kriêm là Campuchia cứ việc phía cái tiên đời du ông bay đó xanh để sọc xanh ở phía chiếc thầm mại đó xong tôi xanh ở sọc xanh phía nạn đồng bọn nâng ổn trả chiếc tao đồng bọn nâng ổn trả chiếc nâng dương tầm mưa lấy bản thân thả đồng bọn nạ nạc nông tùm qua mà đôi bài thật muối phóng nạc nông tùm qua phía ở chất sở xe kia nâng và hạ ai thế nhỉ à không phải gì làm xa là bao nhiêu mùi mùi của bóng bóng cho lắng tết về bóng bóng nhà xa tư của cái nạp đó phu rồi bó hạt lấy khai cây công viên và đi rồi có nhà tớ hạt lấy khai tầng ổn nhà tớ và một đặc nón bóng bóng và đang đặt bên tên để quạt tham với nhưng đang to chẳng mấy chá dương to hoặc bị to và to cả ớt ồ tiêu dương nào tớ xong ai hạt lấy khai ở xong ai bởi tế ảm rích xa rưu rưu cây công viên và đi đảm bây thịt nia xa nó sốc nơi không đồng bán một chân bông nơi bởi tế phu mìa rồi bởi cái khi ở cho phép quan đường rương anh đang phóng mình này anh mấy con này anh chạy thật hà bình dương kì hay bình dương lắm còn bình dương tao bình dương là kê đó là tu kê đó là ông tu ta còn bình dương nhưng cô thời cho anh tập gì á ba mươi bình dương mà tập gì bong xuôi mà đón tiền bay bà kê tha kê ở cho phép quan đường cách công viên và đi à rương đồng bằng tập bắt đang là bông rương rương phụ mi nó trò bẹp quan nâng kê tì hãy ta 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 dương cua với dương cua bình dương kê rứ có xua à này hoàn toàn biệt ra vậy biệt mấy trong bạn biệt ra cứ dương xua ta cho tuần qua mà rồi bạn mua cho tuần qua pi rồi chặt ấy lại phần hai phần thân bọn dương bằng con mình tay xua kì chân không bằng bình dương lái này à lớn này bọn chân thì dương cứ dương từ mơ phía kỳ hạt lê khay hãy cho mơ phía kỳ hạt lê khay dạng mách đăng tha đầm bọn mơ hạt lê khay dạng mách đăng là đầm bọn bọn bốn bọn này liền dương dương mơ đăng mách đăng tha nó ngói cứ nó để hạt lê khay cho hạt lê khá nó kỳ dương lưu đầm bọn chú ơi một bên là băng về bên an trả chiết bằng xương tôi còn thì vì bên là băng về bên an trả chiết on pk lập bu số con
ta đồng bằng này còn mưa hạt lấy khay mà chẳng là đồng bằng này về đồng bằng mình đồng bằng trà mình đồng bằng Asia Pacific đồng bằng ASEAN đồng bằng Africa đồng bằng Amrit Latin đồng bằng Europe đồng bằng cả khu mà phần này cái gì hướng sang để sóc sang viết không đồng bằng ta đồng bằng á đồng bằng cả khu chắc đồng bằng Africa cho bố đồng bằng Amrit Latin đồng bằng Europe đồng bằng Asia Pacific xong kriem đồng bằng Asia cái này để bọn sau đó ra nên ăn nó tâm xây đi ra ở đây cho bọn xu đường đằng đây vừa mới xu để bọn đã sang cái bóng trắng sao thay đồng bọn à diện phơi chẳng mách tăng thay đồng bọn à diện cái ăn xây phóng nâng cái gọi là xây thá cả mình chặt sống kia mà cả mình chia cứ việc phía cái tiền ở đó dù ông bay đó sao là sóc sao là phía không đồng bọn đằng ăn đại hiện hay là mấy đăng thay đồng bọn đằng chia đồng bọn à diện bà ạc nông tụng qua bây giờ chặt thật lúc kia thấy à diện mong à gì à cái này mong ảnh lắm mình phải bá đây kia thấy là mong nằm bóng tăn bun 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 sửa lúc lúc ông lúc còn nhẹ lúc lúc mình còn một đằng tàn bun phi rồi còn tàn bun sửa bong bun sửa rồi bong cam bô mẹ cướp đầm bằng thông bị bong cam bô mẹ anh đang vô với chị anh đã chết bàn trăm nhầm xu thế nhầm xu ở đường anh đã chết lấy nhầm xu đầm bắn ai bong bôn chặt đầm bắn bong bôn chạy trời hay bong đá đá cứ đầm bắn à diệt thì vẫn tay chưa giống cách đăng đầm bắn à diệt nè đầm bắn chẳng lái na để chụp kẹp quan đường hạt đấy thấy chẳng ờ mà thông na bong bong sơ thế nè bà mới bị chụp đầm bắn àm rịch bà răng ông lê à là mong cô lôi hồ đó mà chụp đầm bắn ở đâu bạn đi cho đồng bằng Asia Pacific, bà chân cho đồng bằng Asia Pacific, bà Japan cho đồng bằng Asia Pacific, bà Australia cứ cho đồng bằng Oceania, trip. Bữa nay khi tôi thấy này cái miền lạc hàn bao khế nó bằng ổn, mùi hai tạt đồng bằng mùi hai on trả chuyện. Hay biết cái thang, bằng chọc sang kiếm được Campuchia, cứ chỉ ca, việc phía cái tiền, đó sao là sọc sản phẩm, nông đồng bằng là ngon trả chuyện. Mà đồng bọn là không thông qua phía chất sắp kia tờ xe thả đồng bọn à diệt này anh đang dừng cho bạn không à diệt này con tay kia tờ xe clear xe tiết thả đồng bọn mấy đồng bọn là đu chân cả thở có tờ bàn khi nhìn nhộn mình đã tờ xe đã thế này nè mình đã tờ xe bóng vùng thiê rỉ bạn tờ xe tờ bọn đu chân lại khi nhé tại thư mấy đăng tham vi chi đồng bọn là đu chân thôi mấy đăng tham vi chi đồng bọn à diệt này chấm lại sai hai thằng đồng ban là đua chất đồng ban là gì nên bắt nát xuống mấy chăng bom ôn ao chấm mưa hạt lệ khay hay chăng còn mưa hạt lệ khay mấy chăng mấy chăng chấm lại nữa các bạn đang đập về bom ôn phu anh đang chưa ca phu giờ mấy bom ôn đang chưa được đi đồng ban phu mà sang thì yêu vài bom long hình cung sầm đai lừa bật hạt lệ khay bật hạt lệ khay bật đầu hỏi đồng ban là gì nên đồng ban đua chất bật đầu hỏi tại bộ bóng ôn thật đồng bằng ở rộp đồng bằng áp thấy thiết anh chạm vô lời khôi anh hỏi toàn vô lời và chạm vô lời tới bóng ôn đăng rừng đăng rừng này thả vì bùa bằng đa hạt tà lây khay mà phía tràn cư chia bằng đa hạt tà lây khay nây đồng bằng và tên được nông đồng bằng à gì á nê bóng chiêng tận thị nà rồi chẳng lại khơi hái có nông chùm nào hạt tà lây khay bằng bay tận đập và tên nơi bê nụ chia phía kỳ on rã chiết phẩm buôn tận đáp tận khmai mà phơi tận ong ca giả bởi diệt so phía rõ bởi tế à gì ác nê ai bóng ôn đáp tăng phẩm buôn bởi tế thẳng mình miền duôn tiếm láo malaysia indonesia philippines singapore brunei campuchia chẳng khăn ông chẳng nào ông phẩm bay tận đáp bởi tế phẩm buôn đáp tận khmai cứ phẩm buôn bật tế cư chưa bật tế nó không đọc bọn à gì á nè đôi chứ này phê kinh dây em phi ca bằng chấp thằng kriếm nó cam bởi kia cư bìa ác bị phía cái tiền nó xoan tới sóc xoan là phía không đọc bọn nâng on trả chết vua ngoài à đọc bọn nâng cư xâm tay thằng lơ đọc bọn à gì á à nè vì bố hai tỷ mũi cư hạt là lấy khấy không chẳng nào phẩm buôn đọc bật tế nút miền và buôn bật tế cứ mau pi đầm ban à diệt nè còn đây nói tiệt cho chùm luôn đi đại kê vô bằng chọc nên kê vô bật tế nát phơi chìa cool đầm bay cho trả kê vô bật tế nát phơi chìa cool đầm bay phơi ca phổ biển kê vô bật tế nát phơi chìa cool
đâm bay bằng cá cái phong phiên san để phê bị con bà đi kêu bà tên hạ bà đây chứ sẽ không bật bọn đà đà nên mới dùy bọn với xã không ai cái xác cái phong phiên sở xê ná sở xê thật là bây ai bằng cá san để sọc san là phê được nông đọc bọn nó đã chết bán kì dô bà tên mùi nâng chìa cô nó không nông cá phương cá bằng cá san để sọc san là phê kì dô bà tên hạ cái vô bà tế nát phương trực cool xong nua nâng chậm lại nghe đi bọn này thầy là xua ở bóng ôn bàn chấp bác không chết cứ cái vô bà tế khmai cái vô Campuchia khăn nông ca cho cha khăn nông ca bánh chọc sáng kriêm bóng cà bồ mê nè mình dù ôn nè mình dù ế bóng vông thị rì cái vô Campuchia mình mến ảnh đô là gì đê bóng vông thị rì ảnh đô là gì bà răng cứ chia xa bà thiên nè ca riêng trọng tại bà nô nè mình dù ôn cái vô bà tế Campuchia ấy da mình đã chạy khô đại ta ấy da mình đã xây bà đang đặt tiền nó xong bàn tay sầm đùa đúng một sói ông anh mình không bằng mười người sầm đùa ta sầm đùa đúng một người thế cứ sầm phiêu vô phong vô với bóng thế thà à ca trò trá nó kỳ vô bởi tí không ai vô tôi phơi chia cô là mấy trò trá cười bởi vô phong tì sầm đùa nó đập mơ tới một lê thà nghề có bàn tay mình bàn nghề tì vì bữa sinh nụ này cứ cho bè bọn chỉ mùi nâng bảo vọt tư xa hơi nâng lâm nay ca này ca riêng chăm chìa dựt tư xa bữa ca vô Campuchia cứ chỉ tí tăng này ca bánh chọc sân kriếm mần mên đòi khu miên hẹt phó lấy hai kỳ dốt tì công phlech nà bóng bôn chân rùm thị xa bảo vọt tư xa khu mái bàn bánh chạy hơi thà sân kriếm đại ca là ở Campuchia cứ chỉ sân kriêm phù mà xa nơi dô bài priếp đôi chìa bắn tục nông lương mùi chẳng cứ trâu tè rô còn lại bất ở bán trong còn lại ở bán tâm trớ tư vì ai bánh chóp nơi bắn tục nông lương đi bạc bà Campuchia cứ chỉ ti tán thật nơi nóng chung lúa phù mà xa nơi dô bái hai miên sân kriêm phù mà xa nơi dô bái sân kriêm phùm xa nè dô bái viên nâng riêng địa đá tự đó à diễn vì bùa bao sân kriêm ní nè Campuchia viên nâng riêng tự chia bà tê xìm sân kriêm ní nâng riêng tự xìm bao sân kriêm nâng riêng tự xìm xìm cư chia bà tê đây chia bà tê tiếng pram đồng bồn nâng nông ca bóng cao à diễn bao sân kriêm ní ai chê từ đó xiêm cứ mình ai tụt bàn tiệt nô tê nòng ca mình ơi khai tới chỉ sùng kiếm luộc được tỷ bảy tôi từ vinh ti tăng Campuchia chỉ ti tăng bánh chọc sùng kiếm bị pru còn tại riệp chấm ở miền ca bánh chọc sùng kiếm ở Campuchia cứ sùng kiếm phù mình ta này vô bài ca đo ca cặp đặt ở chỉ pol rồi bỏ bỏ tê group rồi hết chẳng ó ការបញ្ចប់អធិពលរបស់ភៀគីខ្មែរការបញ្ចប់ការដឹកនាំតាមបែបកុម្មុយនីស្តផ្ដាច់ការសក្តិភូមិទាំងអស់មានអីដែលបរទេសអាចនៅបន្តផ្ដល់ជំនួយជាសម្ភារយោធាជាជំនួយយោធាជាទីប្រឹក្សានយោបាយដែលនាំឲ្យមានសង្គ្រាមភូមិសាស្ត្រនយោបាយតទៅទៀតអញ្ចឹងទីតាំងកម្ពុជាគឺជាទីតាំងដែលត្រូវតែបញ្ចប់ជាទីតាំងដែលត្រូវយកខួចជាគោលថាអធិពលរបស់បរទេសទាំងទីប្រឹក្សានយោបាយទាំងសន្តិសុខទាំងសន្តិភាពទាំងសម្ភារៈនានាដែលបានផ្ដល់ឲ្យទាំងមានកងទ័ពរបស់បរទេសគឺត្រូវតែដកបញ្ចប់តាមមើលបញ្ចប់សង្គ្រាមនៅកម្ពុជាមានអីឆ្លងសង្គ្រាមនេះទៅដល់ទៀមបើបញ្ចប់សង្គ្រាមនៅកម្ពុជាសួរថាចលនាកុម្មុយនីសឥណ្ឌូចិនអាចសម្រេចមហិច្ឆតារបស់ខ្លួនឯងបានទេទេបើយកទីតាំងកម្ពុជាជាទីតាំងបញ្ចប់កាត់ផ្ដាច់នៅឥទ្ធិពលជំនួយនេះបរទេសផ្សេងទៀតមានមកអាចផ្ដល់ជំនួយដើម្បីធ្វើឲ្យសង្គ្រាមនេះវាឆេះខ្លាយទៅជាសង្គ្រាមភូមិសាស្ត្រនយោបាយនិងរីករាលដាលទៅជាសង្គ្រាមលោកលើកទី3មកពីណាឯបងប្អូនឆ្លើយបារាំងនិងឥណ្ឌូនេស៊ីគឺគេជាសហប្រធានរៀបចំទេខុសគ្នាណាពីនេះបារាំងនិងឥណ្ឌូនេស៊ីគឺជាសហប្រធានរៀបចំឲ្យមានសន្និសីទដើម្បីបង្កើតឲ្យបានកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីតែកម្ពុជាទេគឺជាទីតាំងនៃការបញ្ចប់សង្គ្រាមអញ្ចឹងឲ្យបានជាមានឃ្លាមួយ
xong án nơi tụi bộ mới rồi bài tập mùi thả cả bên trong phần kriêm nơi cảm tụi chìa nâng nguồn toàn tế sọc nguồn toàn tế phiếp nâng nguồn chất tế khóa dù ổng vậy Clay và phần cho nó bằng ổn tam phật trong vừa lợi viên chẳng năng phần này nhưng hỏi nó ban chưa cần biết mua thà bằng ổn bị trong phía xa từ hạt từ lấy cây nào mua này này vấn đề để bằng ổn ở nhà xa bán của vì chỉ cả chung á tiến hay không cầm lòng về ní vì chỉ chấm này mua để ai vừa test xả là bằng cả châu luôn là bằng ổn thoáng mình mến của dương phơi tại cầm lòng về để kịp chung á tiến năng hỏi dương chụp phơi thì nó bằng miền phía rồi tận bằng nơi Amrit bọn ai nhà xa từ sao mà chấp nhận thì rồi thì được bỏ bón tạm để cho vay krong rồi có tạm cho được vậy rồi vậy cảm một động làm rồi bỏ bón rằng đây chúng cả bảo tiền đấy phần này là đấy miền tụt bờ hang tụt Japan Australia India Canada là mong Poland Holland Malaysia rồi thì Philippines Singapore tụt như này là tây tiết cứ bọn ai nhà xa bọn ai call bọn ai nhà chuyện Twitter từ ai rằng đây chúng cả bảo tiền rồi có kẹt thì tụt là kẹt rồi tụt này bảo tiền chẳng lãi rồi bỏ hạt lấy khấy tại ban tại đã tu nơi dọc âm lịch tại vì đã bong nhau xa từ tu trường ở nút bong mình ai ở tu nâng màu chui phù hợp mai nào đấy chứ phần này bong nhau xa xong ở tam địa tu trường ở nút nơi bờ tây âm lịch và nhà xa nít chun tại bờ tây trường ở nút rồi hà bị ba nơi bờ tây trường ở nút nơi bên dậy lâu nưng xa thì mũi để phục trong cái phong trào ở đây nưng cứ xa đã tân tân nưng chụp đôi nhọi hạt lấy khay trong ăn nút bộ chụp mũi nưng có một loạt đặc non mai phong ở phụ quạt nưng xa rứa rướng cả bằng cá nưng thì nia san thế sóc san thế phiếp nông đồng bán nưng ăn đại hiện bây giờ mai mình nhớ phải vô đặc nông đồng bán nưng cứ complex đặc đồng bán nưng cứ đồng bán Asia à cái này cái chân đồng bán ở tây tiệt tham vì cho phép con thì mỗi cư vô tập đầy mai thôi chỉ cố làm bấy thì chạy kia làm bấy đó sai làm bấy mình cho bằng kiếm làm bấy bằng cát xanh để sóc nừng xanh để phiệp mình chân cư vô tập đầy mai này hay tập đầy mai nơi không ná tập đầy mai nơi không đồng bọn ảnh hưu chân tập đầy mai nơi không đồng bọn à gì à cái này đối chứ này nơi cái chạy thật thì mỗi đại biệt là đồng bọn nó cứ kỳ vô mà lỡ đồng bọn à gì à cái này đồng bọn ảnh hưu chân nâng à gì à cái này thì bí cư tròn thá hát lê khay bẹ cắn đà cư chia và tê đại nớ không đồng bọn à gì à nì nì tài mà đòn nó hay cho và tê là tê tê đôi chìa Australia đôi chìa Ấn Địa đôi chìa Chopon Trần American bà rằng Anglê nó gì Chopon rồi thì bây đâu xã phía Soviet viên miền bộ lối hà hô lòng Canada lại bộ kê không đồng bọn này ta bọn này bộ kê cư chia phía kì on đà lại chiệt đại cho phép quan nâng đồng bọn phụ kê chỉ phía khi ông đã hiện đại cho phép quan nâng Campuchia chật cho phép quan nâng đồng bọn ủi thì họ àm đấy chùi xiếm bay yuan Soviet viết bay lục hôn sáng chỉ xiếm hình dần chân chân chùi xiếm bay yuan Soviet viết nơi tật đây không ai bay lào xâm quan nâng mất chân xâm quan nâng mất American hụt nia chùi ASEAN Association of Southeast Asian là bên đó miền phía bắc đấy. Tại mà không phải chỉ là ASEAN đấy, miền Siam, Malaysia, Indonesia, Philippines, và Singapore. Họ yuan vậy. Miền xã phía Xô Viết, xong quan mất Xô Viết, tăng bị Cuy Ba, tăng bị Chơi Cô Slo Va Ki, tăng bị Seri, tăng bị ấy mau và buông cái nia, và buồn và vẹt cái nia, nắng chui yuan, bay crom lục Pol Pot Eng Sihanouk, bay crom Chao Na lục Ta Sơn Sát, bay crom sầm đại dân lũ, bay Tây Việt kỳ. Là vui và tài chẳng phụ kê cư miên tùm nó ăn trả lại chuyện nó chứ này bong bồn phê đại bong bồn nhà xa kê phải dắt đọc kê xua thấy chồng ăn mình cho phẹo phu ăn đừng cách bông riêng Paris phóng đăng trai mày là nâu tù bây giờ mình cho ra ơn tầng xong đầy sau phía xôn một chút có ban chậm này nam vui cái đạo hí kia cho phẹo phu ăn đừng sống kìm được Campuchia phóng hay à cách bông riêng Paris đừng đó sai đường bà nhà hát mà sống chân ngắn bông nơi phu miên mày cát ở cánh đi đang nở đang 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 thả hạt ở với ban chia cho cái công việc bài đó lại bàn hà đồng bọn đồng on trái thiên ban nở xong về đường Ukraine nó xí nè bởi lục hôn sen bạc bảo luật hà và mai phân chia miên bẩm non chứ ba loa đây là hậu đo hình chuyên bảo luật trái cửa xuống ca bọn đây là bảo Ukraine cho dọc mẹ cái công việc bài đi nó chui thằng Russia Ukraine đi của cái nông ai cái ta đang sợ CMP được biết đi cap mình chấp nơi chúng luôn không đồng bọn đồng on trái thiên ăn ta rạ chiết men sau phía đừng xôn tha về trời thế
nè ai co sang kê chú mùa cùng ao lưu tôi tập lý trả ra cho nó nạc có phương mà thơ bởi lý trả ra cho để cùng ru thay rốt xâm trăm tầm mục nó nạc có tha bởi lý trả ra cho không ai ai trả mà cùng ao lưu tôi cái đắng bởi lý trả ra cho anh nói con à một buồn ông khổ nguyên bình thân cùng ao chân mà mình trầy đầy đào ra một trầy đào tạm trường khỏi chân anh nói con này cùng ao chân mơ dừng pháp đô nó cũng được một đu đòi pra nâu của tia họ đọc bị nè lục một trầy khi đăng thả bên đi lục của phong được vô là dây chìm môi nâng và tên đi đi hai tại phụ dương của ban đăng đại thả lục tay để ai chùm niên ca là bác lúc hai đường tìm ra là bác lúc mà sẽ đạt phục trong sai sơ đoạn này chúng đăng á miền đăng đương lên đấy là liên các bạn bác chúng đăng ai mơ khơi lúc nơi cùng nước ở bác mê đăng hoàm bịa khlác quạt cho bịa trong tên này dây bị môn mau mà đây này dây thì khi nhóm miền thác trong nâng vực lăng rồi hô đọc quạt cho bịa dương này dây dây tạm vật biển nâng cách công viên bà đi này bởi môn mong quạt mình gì bởi quạt trẻ cách công viên bà đi đại mấy cái tâm gì biển khá được chỉ trong pra biển phô rọt sạc cam chẳng đi tiết nâng miên nhạc pra phô rọt ai cái đại điểm trong mến đường phô nhầm ăn nhảy ứng chân nuôi giá nhầm nhảy ứng mi đọc nó môi chân nuôi nụ phô khuất tan sát ra hồn bông khẩm bồ mến chăm nhầm và chạy phê khối ngạt ngạt tha hai đáy ban chạy không đẳng vì miên hai đáy phù không đẳng chân cái lưu thì mùi cứ phê là bọn ôn hạ ta cứ rương rương sẵn hợp toàn viên không được bọn ổn đại diện rương thì phê bọn ổn bảo trong nhà xa từ hạt tới khách này cách phương viên Paris không cầm lông phê chôm à diên hay bộ kê nông phải chôm à xí Pacific hay bộ kê nông phải chôm chi thân thị cứ bảo tê đại biết sẽ cách đi chấm đoán lúc đọc của bọn phận nơi không phải phục lục tại phải chôm nơi đâu được gì bộ kê bảo bùa cái này tới chế kinh điện bộ kê tới chế kinh điện chi thân thị hay đã biết bảo chế kinh điện đâu được gì bộ bánh nhà hai sao bắt chân ăn thơ bông sẽ được cách đã cho dàn ngôn dòng kriem ôi kain đồ xin á đồ xin ôi kain á nhạc mơ khơi thá sẽ được cách bị phục lô có đứa có ạ tệ phò nạc càng lắm tại bởi hiên là biết dòng kriem nơi ở đu chân mình bởi hiên biết dòng kriem nơi sắp mất chân ngàn bông mình bị phục lô nên đừng chạy sao lào hỏi ca này dòng kriem nơi ở đu chân phong cua chờ rô dòng kriem lô lực thì bày chót trùm răm tay dòng kriem nơi sắp mất chân ngàn bông đôi chân này phụ kê mà để chơi cái niệm mình để chơi cái niệm đường xây cái gì cà vô chi phân đi vô mà để chơi vô mục xây cái vô ra cứ để chơi một phía toàn là sọc sọc phía đừng để vô bái cà bò thế tạo lưu tivi tạo phía bóng bóng ai khao xa lưu tivi cứ lương chạy tân tân nâng đọc nạ cà nị và chơi thập tay hơi đường sở thị xe đầy phía ta táo phụ quát chạp vô cái lấy nát đọc bây vô tập nhau xa tạo phụ kê xong phía bạn hát tí phí đại về quan cho mình năng sở thị về đại phiếp đại bóng bốn ai dô tơ cho chế bán từ nợ nông cách bồn riêng về tên năng ca cà phía thập tay phiếp bồ nạ phiếp ai kê xăm sọc phân tí phiếp áp chế gần phiếp rồi bỏ cam phô chìa cư nợ trọng mê tra prám cư chìa mê tra đại bàn bệnh chế hơi thà ca đá sài bánh hà nê ca rung lốp sở thị mà nó cứ đòi xâm tệ ưu chi nâng đòi ni tệ ưu chi bà vật tên nào ạ tiến vật chỉ chọn cho ruộng nạc nâng ca bình chọp ca rộng lộp sở thị mà nó nơi đồng bọn ạ dì ạc nê nâng nơi chìa bánh hà rộ bỏ ạ tiến mến mê tra thì pram chìa mê tra đại dương ạ pra hói dương ạ tiến tự đó khoa mà nói nhọn ta sẽ phải chỉ chiến với ta xàm tục bởi tiết chân vì chỉ đạo ở nhà sức đầy dương ách và thông nói nhọn ta sẽ phải chỉ chiến bàn phóng và xã phải thiên điệp chọn bằng đồ này tìm bày ở chỗ luôn xâm rộp xâm rùl bảo miên ca rùm lộp nó cứ chỉ ca rùm lộp thôn khổ mình thả tế từ lưu sự thị mà nó còn đây từ lưu ạ thập tay phía bồ nạ phía phóng đầy chân bánh hạt sự thị mà nó bánh hạt rộp bỏ bà tê nì mùi nì mùi ai lợi riêng riêng luôn không ai cứ ai lợi vô nợ bánh hà EBA vì bố báo mà nè nôm đi chào đi thà rùm lộp sạch thị mà nó khai tạp bi phía kì áp rộm từ tù skol áp miên phía kì nà môi rộm từ tù skol phong cứ rộp chùm nói đại chia đầm nó sài cứ áp chảnh bọn tay bảo chong đâm ca bất vì phía kì nế cô tài dục nợ cô ca ruộm vì bố ca ạ nụ cổ rộp con EBA cư xã cô mà rộp xã hạ cô mà rộp có miễn tuôn này thì nợ nông cá cho rộp ạ nụ vọt cách tôm riêng sản thịp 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 rộng bảo vi thịp rộp cư chia cá cho rộp ạ thịp vọt
sẽ tự cách mai dân hào tháng thân đồng bọn nâng thân ổn trả thiệt mai trong ban việc của khó rừng sự thị mình nốt dơ cảnh prom riêng sang là thiệt thì còn bởi mẹ tra pram để ban mình chia hai tha cứ ai đang đo lại chiếm chi ai to và ai một con sang là sách nằm bay rồi chôm nằm bay rô nằm bài nhà nó hết cả đọc sách cứ từ từ sang tệ vì chi thì tệ bỏ ăn vô cô ca mùi rôm kia cứ nơi tay cô chọt miền chân bài nhà cứ ở bán đọc sách tệ nè chắc là mong chúng ta sẽ còn đang rương sự thiệp nước trong cấp 2 cứ ai lơ miệt tra prám này tầm phố phí rồi chật sập bấy to tất ở tầm phố phí rồi chật sập buồn bọn bọn chân về xa trong bọn cao thẩm nô phí ở bọn bọn chân lào tầm bè dô lưu rừng này bọn bọn phí đã bọn bọn từ sna rư cọp nhà xa ở hát thật lê khẩy nơi à vây đại phụ kê mình xa này dạ nâng bóng ôn vô chùm đưa thị bì sna ở rư cọ đặt xâm nu đó là hát thật lê khẩy nơi à vây đại phụ kê xa này dạ mùi nắng bóng ôn miên tặc ngọt phải chiến chúng tôi thì mỗi cứ bong ôn tờ ông bò kia amrit chơi chui khmai phong amrit khmai cầm bông tại miền ca đồng ruộng sẽ tìm nút thôn hồ na amrit chơi chui khmai phong phải hẹn ơi chụp con australia india canada ơi alamang ơi chui khmai phong khmai miền trung na na chui phong na indonesia ơi và tê hát tê khay ơi chui phong chui phong chui khmai phong mới bong ôn bơ sông vò kì chẳng sông vò kì ôi à diên ơi chui khmai phong và ti hát lê khay ơi chui khmai phong khmai cầm phong tại vì thạnh niên na ca rồng ngô sử thị bằng ca bắt bong đây kìm tia thầm bay ca bằng đánh tranh kìm tia ẩm phư nị toàn là phiêu ẩm phư ả dứt hoa ca đồ lật thị bởi trên rãi tây phú bạc trơ bán cầm tích trơ bán bằng bay ca đọc ngom đâm bay bay cầm bạc chui phong ni mùi ไอ้สนาเตอร์ลูกคนแซนสนาเตอร์รันปรีกระทรวงการบอลตีขมายขณะรันปรีขมายเอ้ยลูกคนแซนเอ้ยช่วยพองรันปรีลูกประสคนเอ้ยช่วยพองพองพองบอกกลืดที่ปีบองโอนมันใจอ่อนบอกแต่บองโอนไปแต่ยิ่งสนาโดยยกกูกาเกตุเมียงปารีฮัททะเลไข่พวกชมสนาสมัยโลกช่วยรูปเป็นนักหลังวิ่งเดินเบียดตาที่ปีในปูเพียงจะตั้งอัธปไตยไอ้กันในโบนาเพียบแต่เนี่ยซ่อนยาถ้าโจร่วมไทยรัสกาปีเอาดำเนินการนี่จะรอดในกัมพูชีอาเชียกระเพียบหรือบักกัมพูชีไอ้กันในจีดหรือบักขมายมีตาที่ไปในเนี่ยซ่อนยาทานเนี่ยนึงจุ่มรุ่นเลือกตักจัดดอกกาไทยรัสกาปีเอาสถิตใส่เพียบหรือบักขมายไอ้เรากัมพูชีมีวิบัติจอสมัยเนี่ยโยมีตาที่ไปยื่นในเยจีเมตายื่นใส่เยมตาตะกี้สมัยเนี่ยมือนักนองเมตาติพรามจำนวนที่บุญบางการนำเมียนการรวมรวมสถิติบรรลุชนโกเนี่ยจัดวิธีนาคาดำไม่สนาดอลองการเมียนสามารถกันองการสถิติดำไม่องตารากุมสมัยเนี่ยเฟื่องตามกันโปรเพียงปารีนองศึกษาการเป็นการสร้างนาคาก่อสร้างกัมพูชีลังวิ่งเนี่ยสัญญาธารวการสร้างนาคาก่อสร้างกัมพูชีลังวิ่งมันเอาเมียนการรวมรวมสถิติบรรลุตีไอ้เรื่องนี้มีกรมหุ่นชั้นกรมหุ่นยวนกรมหุ่นอเมริกกรมหุ่นบารังกรมหุ่นเตรียมโจเมากายออกนมขมายสมบัติบังบัวตะเลขมายดังขมายจังปีประเทศดังขมายจังประเทศสมัยเดาทากรมหุ่นระบอบกรมหุ่นเจ๊เจ๊เจ๊เจ๊บอกหมดแต่ยื่นสนาตะกี้ลอยเหมือนจับกับพอตี้ยื่นสนาตะกี้ลอยปลาวิธีสะในกาดแดงยื่นดาชีมิตราตะกี้ก็ไล่ได้ในยี่ปีสถิตมนุษย์แต่บุญน่ะคือเชี่ยยศศักดิ์ได้ชื่นชมภาษากูปราบองจำราอันเชี่ยมาแต่ช่วยชายคือยกดำรงสายโดยสนาตามกิจพรมเพียงสันเตพิบติกรปารีบองสรุนโอนเชี่ยโหลดชุบองวาเกติเตอร์คือยื่นประกันยกสัจจะทั่วได้เซซีเกี่ยสัจจะเพียบในขนมกิจพรมเพียงปารีบองจันทีเอียงเมียนการติดฟังจำเลยจีบุญคนไหนมุ้ยขนมจันนอมต่างอ้อจังเนี่ยได้พวกชมทัพพญาซาตะเกี้ยนึกเอายืนยืนตั้งนะมันเหม็นเอาซอกซอกอยู่พญาซาไอ้เกี้ยให้เกี้ยดาวตีเกี้ยเมาตีเนี่ยครูระเด็ด
bong đa giang à chẳng hai bạn chỉ buộc trong tay để an an phải bong ôn riêng ắt riêng tê chùi chuyện cà tê cái chắc son anh thưa sao hiểm thưa tại phục trong thưa hai thưa ra tay hai mình bắt thưa được bằng ai á mà quan trọng muốn rồi đọc mùi thằng ai hơi nè bắt xong ra đi bắt xong ra ai nà bong xong ổn bong giác xong ổn được bùi chật xì bùi mùi mắt xong ra ai nà hay quan này lắm chúng quan ở trong bằng hát bờ toàn tại biên ca phải chung à tiền nhỏ bong ổn nó sạt tê sạt là bong ẩm phí công lăng chất là bong ổn chấm nét đăng là bong ổn sẽ cái khoang hà là bong ổn sẽ cái sân mai hà chết nó là bong ổn ổn nguồn sân ịt bong chân thị yên chân sân mà đủ ná bày dây phí sẽ được gạch sập hìa dây phí sẽ được gạch mà đòn nhưng anh sao to hạt lê khay trong ớt ớ ok chú đồ chơi dương sẽ được gạch chết khả mại để chê cái này không cao phải chung à xỉa nó chửi ai rương sẽ được gạch bình mà đón bong phôn bàn chơi lại rung kia hai chắc chung xôn chạp vô phí chung nói thà bong phôn chụp tờ ông vò kế tiệt hời chân cứ dựng đại trong nơi tem mà đón tha phụ kê thờ phụ kê miên cả tập và cách ấy rồi lớp pi cả tập và cách rồi bóc phụ kê phụ pia thà cả tập và cách này anh trở phơ phụ nè bán sân nhà bó cứ bà này thay dựng con về pra mà nô sinh chế tà ná tay bà nọc dân bà đám chân pi chúng nơi xe tự cách bà nhà xe tự cách bên mà đón cứ dựng anh mơ từ lời dịch đây xanh ca dây vì ca đá nâng ca có sáng cảm phụ chi là vinh đại ca lan ca có sang cam chưa lang vinh đọc bay chùm nói ní ai lơ vô chùm nói tí bay có bạn cứ cặp đó chùm nuôi chi a tệ bà ma chi thân đồng bón chi thân on ra chi chi thân quê phía ký đói cổ rốt tờ lơ thập tay dịp hiệp chiệt khám ái nâng cổ rốt tờ lơ tất hị môn nụ đồ chí nế rô cả ạ phí vọt đại khám ái nâng bò rửa tê đại chế bị kia tê khai chong thuê chùa mùi khám ái tu bây chì nẹ ban nè dê chì xa thiệt nạ ta nẹ miên vòng non lò chê tâm nà lò nẹ mọc ạ phì vọt khám ai nẹ nè dê tam dô kạch rôm riêng xăm tê phiếp tì krong pari chìa cổ tớ bùa dương ban đăng chất smò xò nâng tù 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 dô nơi chất smò xò rô bọt nẹ hai bì bù nẹ ban bông bênh cà tạp bè kạch nẹ ban thuê tam cá sẽ trả bán cá cho hạt thả lê khá của bọt nẹ ưu thì họ đôi nhập nâng chúng nó chỉ bày chẳng cá bắt đầu chúng nuôi đại phơ lăng đại trâu của rốt nuôi vô bài khả mại á thấp bà tay dịp hiếp khả mại bà chân chui xe thực cách khả mại hai mô gồm lốp nơi nuôi vô bài khả nông nâng nuôi vô bài khả rào bà tê đọc bọt mái ta miên đây dạng mấy tha mô chui xe thực cách khả mại bà tha mô bắt đầu chúng nuôi bà nay mô gồm lốp sự thị mà nụ ta chỉ ca bắt đầu chúng nuôi trong một ạ phí vọt không ai dạng mách ba móc rộng đồ sự thị nó chân nè phơ tam lẽ khán để bán sự xê nực nó cách rộng lên sang được hiệp thị trong Paris để cho mấy chế tự cách cứ nực nó sẽ đầy thành cá xây tìm cá đa nâng cá có sang cảm bị chia làm với đọc bay chúng nuôi bong khmai ca piang ko bong bon dai phnya sa teu san tut nien nie neu sok khmai bong bon dai neu australia ko ai phnya sa ma tut nien nie neu sok khmai che tut hat kale khai neu sok khmai tae bong bon neu australia ko ai phnya sa teu tut nien nie roba hat kale khai neu prate australia bong bon neu phang neu japon neu canada neu amrik neu alamong neu thai neu prate nien nie bong bon neu thua ka ngie neu sok na che chun adat chun phie khruon neu prate na ko doy bong bon ai phnya sa teu tut dai che hat kale khai neu khong prate roba neak ao tụt nó nhà từ ao rạch tham ba rạch bao nẹt nữa ở đây đôi vòng ô nữa làm việc chẳng mình tụt chụp con làm việc chẳng nhà xa từ tụt chụp con làm việc ao tụt chụp con nó snap mà đo rạch tham ban được tổ show ao sao đưa cái công việc phải gì cứ riêng thì bay nè xa thì bay cứ riêng set thật vậy bong ổn bị pro à vậy để dương cầm phong tại chùa Phật Đà Hải lớn nó bong chiêng sân thị អាមេរិកកាំងចោតថាចិនកំពុងតែលៀបប្របាក់សេដ្ឋកិច្ចជាតិខ្មែរស្ទើរតែទាំងស្រុងបំណុលវ៉ាន់កជាមួយចិនរុស្ស៊ីជាមួយចិនចិនបានចំណេញពីខ្មែរ 86% ខ្មែរចំណេញពីចិនបានតែ 14-15% ទេបើរុស្ស៊ីចូលគ្នាខ្ញុំរុស្ស៊ីចូលសូវៀតតែខ្ញុំដោយសារតែខ្ញុំនឹងជាមនុស្សអាក្រក់
cứ nhôm thử té ở sập phía ta đập mà phải bị rồi tiếp nhôm thử vô bài sập phía rồi mình mến đi vừa đời sao mà ở bục này thì ở đây khi mà đi họ sập phía thật xây lui nhôm vô tử vừa tiền chân sập phía xây lui nhôm thà phi mơ nó la là bây giờ vừa tiền tại sập phía cho lẹ hàn tôi để tính xin mong nhôm tinh cương chơi này dưới tinh cương tiền thì chống hay chua chống từ phương tiền ơi sổ phía lôi à nó nà kia chỉ nè cho phẹo bầm nó Sao phi? nà kia nè bong cà prạ Đâu ta sao phi? hay cho nà kia nè từ tua ban cà prạ Nè. qua mòn Sang trôn. cái hai chua trong sơn đấy đó nhìn game đó thiệt cái hai không sơn Atrahai cho hai là the throne của throne này. Bà đã bóng và đây về ấp xì mới ưu tì họ tua nó người thời miền lùm nâng nè khăn Đấy, lỗi đấy. Rồi chẳng đánh chẳng được chả. Hãy cho nó nà cái chỉ đẹp ban chấm nô chẳng vì ca lụa sao mà đẹp thơ kia hai sập hìa. ngài cây sơn Nà nà cái chỉ đẹp ban ban mục mọt kia tử dụ nơi nơi khăn ca đài vì nạn rô gì mùi kia nà cái chỉ đẹp ban kia tử dụ khuôn khăn mẹ ơi chạy lôi nàng anh Ồ, là nó chặt lọt nà, ai xôn chặt lọt nà, nó nói con là tao đây, thả xôn chặt lọt, ai chơi, hay tao phía bàn chàng nói quá. Ở rương đàm thì càng xong say, thả chân cầm bông tại lên rồi bà thầy gạch chiệt, mãi này cứ chung luôn sẽ gạch bàn cả là. Càng xong say thì mình mua than vô thia, rồi bà chân nó giọt không ai, rồi xa để chân, ai lùi chơi hai chân mà vừa mua than vô thia, nó giọt không ai, đi cứ chiêu vai cỏ, đàm thì càng xong say. Xong biết rừng EBA rừng đi bong ôn cho đôi với giá lúc hôn sang cái này lúc ra sau con cái này bao lúc bất chia nhạc sẽ hạ chiếc đó smart trăng bây giờ bê và lia đã nhận được cách phong viên bà đi đám bay này dây rương EBA nhận này dây rương cách phong viên đám bay này dây rương chân rô xin ở dọc mẹ dùn rô xin ở dọc mẹ American rô xin ở dọc mẹ hãy ca này vui dương đặt từ nào xa tờ đấy bên tờ chia đấy chạm đấy anh không chọt không ai than nơi cần tôi cần đọc bao chân mến thế bất đi Amrit bảo nhẹ vô thà Campuchia của phong tài Rossi cứ tranh con là bảo chân hao sông phụ khiêm khiêm chỉ phù đoạt sao sông bất đi Amrit chui on trả cung khmai đòi vô cái phong miên bà đi đảm bách đọc sai rương bị bắt nây mê chùm nguồn chân là giọt mai phong rè bình chế phía xa nó ngủ chát nà mến thư đám xôn bản xa đi ở bóng ôn mưu ai cả xa anh ai cả xa tất bây giờ nọp cho nó miên miên tại phi tùm phoa hìa ta ọt miên tạo bây tùm phoa nó phi tùm phoa hìa tê ăn phó ở máu ngay bạn này bay xa đi sản phẩm là bóng ôn chập ở chỗ bảo bóng ôn nhau xa tới tu chân không ai bật chân đập bay cùng ai làm đi căng cùng ai bật đi đi đã sản phẩm nhẹ thảm nhẹ mà rô xì tóc mai được gọi lui mai xây cứ vừa ở nhẹ năng khôi khát cái để du này một ngoặt này cả thảm nhẹ nôn on đã chia rồi bảo nhẹ chỉ mũi mai không ở chân cho cái phương miếng bà đi tại sao được nông ca phải chung mà gì nè cái đấy dùng ra ban đồng phồm làm đi căng đại cháu dùng ra làm đi căng ao vô được ra hay mà dương chân chỉ nẹt tôi đó dương ao chân mà duôn mình duôn đương ấy rương tham viên tây sang và thiên xây được cái tiền lai để duôn ban cho màu rung lô bây giờ tới và tây việt nam cái tì có rộp rành làm mấy cũng ai không ai được cuộc trong nâng và tây đời tây tiệt cái cả mơ khơi thả duôn cư chiếc và tây đã có trong đàn lên không ai xong rồi duôn cho cái công việc và đi mà phá không caro si thì mới không ai xong sao tờ ơi hát lấy cái sao rương rương caro si dọc mai đắm mấy cũng ai nhạc khôi khát cái gì pru ពួកខ្ញុំជាខ្មែរខ្ញុំជាពលរដ្ឋខ្មែរពួកខ្ញុំពិតជាចង់ឲ្យខ្មែរយួនឲ្យជាមួយគ្នាពីព្រោះយើងមិនអាចកាត់ព្រំដែនចេញពីគ្នាទេទោះបីជាមានតែលាយប្រទេសមួយមួយអាហ្នឹងបានព្រោះអស់តែបើថាប្រទេសយើងនៅតែមានយើងមិនគួរណាឆ្លោះរឿងព្រំដែនទៀតទេសូមឲ្យយួនលើកយកកិច្ចព្រមព្រៀងបារីមកជជែកគ្នាដើម្បីស្ដាររឿងឡើងវិញដឹងថាបើតាំងធុងតិចបើសិនបើយួនយួនអាក្រក់ដែលមានបំណងចង់លាបខ្មែរដែរប៉ុន្តែវាជារឿងដែលយួនបានដឹងថាអូខ្មែរអូពលរដ្ឋខ្មែរសាសាអញអូពលរដ្ឋខ្មែរសាសាយ៉ាងហោចនេះបើសិននៅក្នុងការណៃយួនរដ្ឋាភិបាលយួននៅចង់លេបខ្មែរគឺគេដឹងថាអញពួកនេះធ្វើហើយហើយចោះធ្វើឲ្យគេដឹងដៃស្រូនបៃស្មៅបងអើពោះថាម៉េចអត់ស្គាល់យួនទេអត់និយាយសោះក៏យួនទាយដឹងដែរយួនណាពួកចង់ឈ្លានពានយើងចិនណាអាមេរិកាំងមានការរកិច្ចចាំមើលយើងរហូតអាមេរិកាំងខ្លាចជាមហាអំណាចមានដោយសារអាមេរិកាំងនឹងអជាមនុស្សស្មោះត្រង់នេះអាមេរិកាំងជាមនុស្សសម្បូរល្បិចរឿងល្អអាក្រក់ខ្ញុំមិនដឹងទេប៉ុន្តែអត់ស្មោះត្រង់នេះអីអត់ស្មោះត្រង់អាក្រក់ទេមិនប្រកបដែរអត់ស្មោះត្រង់មិនប្រកបថាអាក្រក់ទេមិនចឹងហ៎មិនចឹងឧទាហរណ៍ចោលមកលួចផ្ទះយើង
hay bây giờ thoát tròn cháu dừng cháu ra anh nam mía nuôi mía họ anh nam nói nuôi nuôi họ phơ mày bọn ngươi không ở bên đôi tê bọn em chưa chạy cho hay thôi chị áo chạy lại nha chị tu đại chị tu đang mua tổ đồ là mình rồi bài chạy tu niêm chưa bài chạy tổ nôm chưa bọn nà tu đại dương lẹ lối nhưng mà đòi chạy thì mình chứ anh nào sẽ bắt xong không tập phê rồi nó tập biết bài chọn cho chụp nè bên ngay bóng bồn chân nô mì xa nà mong đập bì gần lá mùi gần lá rừng rồi thò mình nuôi nà mong bàm gần lá bàm bì gần lá rừng tu tớ chụp bộ bóng bồn đại trời ca chỉ ai xa đâm bay chuyên chút ai kia xa bóng bồn ai print của nàng bán ai kia xa tiếng ở đại bộ nhóm sai lực lên tay ai kia xa vạp thua nâng bảo vật xa đại màn ai scan đạ bán nâng xem vì nâng chia ai kia xa chụp bạp on đã chia chụp bạp chia nia nia bộ dương bán scan hơi bán đã cho được nông phê cầm phung đẹp xa này cụ phê xanh thịt xanh nhá xanh tiếp hiếp đi gồng Paris này cầm bộ chia bóng bồn cho mơ khăn chấm nạch à lập bùm. Thòm nó nhóm cả xa thì chưa có miên cho áp xa mọt chân nằm bài bì có miên cách bồn riêng tại bàm phía xa có miên rồi thòm nó nhóm chân nằm có miên. Rõm rộng tuần còn rộng về ni có miên sự thêm nô Campuchia có miên. Đại lại thì phơ bảo vật về xa đại bộ khi nhóm cùng nợ đại bóng bồn án cứ án thì phơ rồi bỏ lục ta văn đi cả ón đại miên bàm có bà vô miên tùm nẹ tùm nô. Tuần chỉ mùi cách bồn riêng sẵn tiếp hiệp thì gồng Paris. สิเพอวาปทัวคือมีนสิเพอบรรดาปอดมีนวาปทัวขมายมีนประมาณเจียดอกบุญกับบานสิเพอหาในจนบอดองโกได้ในยามปีวาปทัวขมายชโลบัญจังโดยโยกไปมาโดยโยกการเพิ่มโอบโยกมาชโลบัญจังเรื่องเศรษฐกิจขมายใต้ชโลบัญจังอย่างไม่มีแต่สิเพอนั่นเตะได้บอกใครเอาบางปนจนนุตตาบานจุลปีวาปทัวขมาย สิเพิ่มมูลค่าเรียนเข้ามาโบราณโดยสาปุยยังเจือทางอักษรหนึ่งพิษาคือปุยยังโยกบอกตำแหน่งตำนองเนียประมวลเนียจังให้บานเจ็บปลาจนรวมพิษาจังสิเพิ่มมูลค่าเรียนเข้ามาโบราณจึงสิเพิ่มได้อาจจะบอกปนเรียนอักษรโบราณหนึ่งดังอันปีก้นดมไล่ปรนเรื่องระบบอักษรคลุนไอหนึ่งสิเพิ่มช่วง เก่าอีกเดี๋ยวมีปีกบาลหรือสิเพอร์แดนยามปีศาสนากาบันใจอัติพลศาสนาคือสิเพอร์อัสเบอร์ให้นางสิเพอร์สัตว์โลกแดนยามปีจุ่มเนื้ออารุปไปเนียร์บอสกุมขมายสิเพอร์ว่าปอบอมปอนบอมันอ่านกรุณาอิงกับบอมปอนอ่านไอโกนไอขโมยอ่านได้ปุ๊บสิเพอร์นี้คือสิเพอร์ได้บานกำลังพิเศษสมบัติแต่ สิเพอดำเนินชีวิตนุกไม่เมื่อตามไปที่ฉลองไว้ตั้งไม่เงินไปที่ฉลองไว้ไอ้ที่คลาสก็ตระบาลบอกไปแต่เอาเมนไทยให้นั่งจูปอนบานเรียนแต่จ้ะจังนี่จะไอ้ที่ซาได้ไปยังเมียนนั่งซ้อมไปเรื่อยๆเอาเยอะเลยเจอกรมมาได้เจอมาเกิดโรงเรียนเจอจำนายในกาบซาเป็นเกิดโรงเรียนสันเทียบที่กรมปริศก็ไปยังเมียนเนี่ยบัดดับบ้องก็ไปยังจูเนียนเอาทั้งไอ้ที่ต่อประมาณบุญแล้วทั้งไอ้ที่มาไปเนอร์คนไหนร้องหักเพียงไห้ ปีไงกัมโพดคือโยกไปยังโยกไงศกไงสาวได้คือไงมาไพ่ปรามหนึ่งไงมาไพ่ประมุ่ยวิจิกาปีปอนมาไพ่ปีหนึ่งเราใครกัมโพดบางปอนาจังเรียนเตะตรงเตอบองไปศกนี้คันแคมรานึงหลบปูพกสีพันมันนั่งจ้าสำหรับไปบางปอนเรียสมจุ่มเรียบเรีย nhưng mà quên nhưng mà chắc không, tôi muốn là chuyên về nhưng mà chắc không, cảm ơn chị.